kontentu ku e proseso pa ku mantenshon atrasá, suspendí di korte, e kompleho di Korte di Hustisia por a kuminsá. Laga mi splika un rato riba esaki. Ora ku nos a asumí e responsabilidat di gobièrnu, nos a bin topa ku un temátika ku ya desde 2013, 2014 e kompleho Korte Komun di Hustisia ta wardando riba gobièrnu di Aruba pa un respuesta pa nan por bai over na mantenshon di e edifisio, e kompleho di korte. Esaki ta un edifisio monumental i nos a bai hasi un inventarisashon i nos a bin topa ku tin konseptonan di kontrakt, dos konsepto di kontrakt ku pa añas kaba e Korte Komun ta ta bati na porta di gobièrnu anterior pa nan wòrdu formalisá i no a duna atenshon debido na esaki. Nos diligentemente si a revisá e kontraktnan aki, hasi ahustenan kaminda ku ta di mester a base di konseho na diferente departamento di gobièrnu i konhuntamente ku Minister di Finansas i Minister di Infrastruktura nos a formalisá e kontraktnan aki i finalmente awor kinan, si boso por a tuma nota, siman pasá den medio di komunikashon a wòrdu anunsiá ku e proseso, e promé paso den e proseso pa yega na un destaho públiko pa e un un tipo di destaho pa ku e proseso kinan a wòrdu inisiá i nos ta hopi kontentu pa ku esaki pasobra ta kosnan ku ta ta pendiente. Atrobe ta un monumento i tambe ta un di e partenan den e trias polítika den estado di derecho i p'esei nos ta sumamente kontentu. Nos ta felisitá tambe, nos ta gradisí e Korte Komun, e Beheerraad, nos ta gradisí tambe e Monumentenbureau ku a traha diligentemente riba esaki i nos ta dus looking forward pa e proseso ki nan keda finalisá pa asina nan e kompleho ku ta un monumento haya su debido atenshon.